Minista mũvĩanĩ wa itheka na mĩsyĩ ĩla mĩnene kaũntĩnĩ ya Masakũ, Nathaniel Nganga, nĩwaweta kana kwa oyu vena wĩw'ano kwa mwĩanu katĩ wa mbaĩ sya Mount Kenya na mbaĩ ingĩ kũĩkĩĩthya mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwoosa ũsumbĩ ũsakũanĩnĩ mũnene ũkĩte wa 2027. Nganga aineenea Kaluluinĩ Matu Yatta nĩwaweta kana mbaĩ ya Mũkamba nĩyaĩlĩte kusũsya kula na kũsyova vamwe nĩ kwondũ wa Kalonzo Musyoka, namo atongoi ala angĩ evo ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti mayu malũa kũmanthĩa Kalonzo Musyoka kula isionĩ ingĩ. Ben Mũsaũ nũkũtũelesya. Minista Nganga eweta wĩw'ano ũla wĩvo katĩkatĩ wa mbaĩ ya Mũkamba na mbaĩ ya ĩlembeta ya Kĩĩmanĩ nĩ kana mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩwe ũkwĩtha aikwatwa mbau nĩ mbaĩ ila ingĩ vaa Kenya, no kana kwosa ũsumbĩ ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte mwakanĩ wa 2027. Vai mwanake ũnakũnĩwe kula vaya ĩũlũ na sya mũema, wĩa wa mũema. Tiw'o? Tyo mwĩsĩ nũnaemiwe wĩa? Na esa kũlewa nĩ anake ma Gen Z mamwĩa we kazi imefanya nini? Imemshinda. Yu 2027 ĩ, ithyĩ andũ ma Mount Kenya South. Yu tũikwenda Ũkambanĩ. Tĩĩtwa andũ ma Mount Kenya South. Tĩikwatanie na andũ ma mũlĩma. Alo. Alo. Nĩwonye kana ĩtũvulanile na thoni. Taasya yu nthĩ ĩnengwe mwana witũ ũla wĩsĩ ũtongoi. Mũkui wa Mbivilia wow'o. Ũtechenga. Mheshimiwa Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka akasumbĩke Kenya. Nĩmwĩwie ngewa ĩsu? Inyw'ĩ andũ ma Kaluluinĩ mwĩna Kalonzo? Kana mũlulutĩkwa na ala andũ mate aosu wa nengũ? Nĩmũũvũavũanw'a? Ona nakilye nduka wanoona nĩmauma meeting ena wa Munyoro. Mũndũ enda wa kyaũ? Ena wa Munyoro, ena Rigathi Gachagua, ĩmasama mavango maũndũ. Minista Nganga eweta mbaĩ ya Mũkamba nĩyaĩlĩte kusũsya na kwova kula syayo vamwe nĩ kwondũ wa Kalonzo, namo atongoi ala angĩ evo ngavana wa Masakũ Wavinya Ndeti mayumaalũka kũmũmanthĩa Kalonzo Musyoka kula isionĩ ila ingĩ. Kuma Kalonzo alika ũsumbĩnĩ mwaka wa 1985, alika asakũa kũya Mwingi mpaka ũmũnthĩ, aendea kĩndũ kya mũndũ wa wĩthosete. Hata moja. Hata moja. Kaiye. Lakini aũme aa onthe ona angĩ ona meũmina matukũ, ũkew'a wetwa waũndũ kachangania, waũndũ kanachangania. Yu ĩ, tĩthĩka twĩke ũka mwana witũ atwĩke mũsumbĩ. Andũ ma Kalulu nĩ mũthiĩ kũ? Wale wanasema Kalonzo rais anayekuja namba 6. Na tĩasya tĩenda gavana wa vinya nũndũ wĩsĩkĩe Kenya. Tĩmũnenge vinya lololo. Nĩ kenda athiũke na Kalonzo wa Musyoka. O ĩngĩ Nganga nĩwenda ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Wavinya Ndeti kũnewa ĩvinda ĩseo ya kũthũkũma, aimũweta kwĩtha akethĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kwĩtĩsya Kalonzo kula ũsakũaninĩ ũsu. Gavana Wavinya nĩ mũndũ mũka wa heshima na ndena time. Ndena kyaũ? Ĩĩ, sya ũkũna syĩndũ sya mũthemba ũsu, aĩ sya kwĩthukĩĩsya andũ ala meũmwanangia ĩvinda. Na itũ tĩasya ĩ, athũkũme 2027, tĩimwenda kũu athiũka ayĩtya kula, nũndũ kula syake nĩ assured. Tĩenda athiũke Kenya ayĩtĩĩsya Kalonzo kula. Kana mwĩasya ata? Inyw'ĩ mwĩasya? Tĩikwenda gavana Wavinya ayĩkĩwa ndĩng'a ĩkanda. Ekĩwa athiũkae o vaa levũnĩ wa vaa, aĩ auma Kateki akathikĩla vaa. Nĩ na ndawa tĩkathiũka nĩtye kula isu. Ve wathi wa Ken wa Maria nĩw'aa ayina akasya, "Yatta nĩkyo, nĩvo kyaũ? Yatta nĩvo kyaũ?" Vaa nĩvo stronghold ya gavana wa Masakũ, gavana Wavinya Ndeti. Na ũndũ tamũkũnĩie kula ila mbingĩ 2022, 2027, ĩndĩ nĩw'o taĩle ũmũtelemya. Kana waĩlĩte ata? Taĩle ũkũna yĩana kwa yĩana. Nũndũ State House yĩ va? Yĩ va Yatta? Na nũkwona syĩndũ ila vaa syakiwe, aĩ yu syana ila sya Machakos Youth Service ila inatrainiwa Masakũ. Vaa vaina syana 200. Syendee na ũvundĩkwa va? Na nĩ syenu. Ine oswanza. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.